Ирыстоны сырх чиныгӕй саукӕрдӕджы зонут? Хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Фугӕ нӕ раздӕр равдыстыты уыдис, уый зонӕм. Дарддӕр та? Уыимӕ уыцы чиныджы ис 110 мӕ зайӕгойӕ фылдӕр. Ӕмӕ алкӕсӕн дӕр джы у фесӕфынӕй тас. Ӕз ууыл куы хъуыды кӕнын, уӕд мӕ сӕстӕдоны разилынч, куыд уӕлӕхох стӕм нӕ ӕрзыл. Уыналы фӕндаггӕрӕттӕм куы афӕлгӕсай, уӕд ӕнӕмӕнг бонкъорджынӕ куыд хус бӕстӕ у. Зайгӕджы уыйбӕрц ницы кӕны, фӕлӕ джысы ӕрзад уыцы зайӕгойтӕ кадӕггаг сты. Надо же, утомительный подъем. И вот такая красота на этом склоне Унальской котловины. Куыд уӕм кӕсы? Айсы зайӕгой у. Мӕнӕргъы? Нӕ, мӕнӕргъы нӕу. Йӕ хихтӕ сосбӕласы хихты хуызӕн сты. Нӕ зонут? Ай у эфедра. Вот роскошный куст эфедры рослый. Куыд у? Да, полакомить. Так и тянет попробовать эти ягоды. Эфедра, хвойник, чай мормонов, морской виноград дӕр ма фӕхонынч. Омӕй рогондӕр зӕххыл стӕм зайӕгойтӕ ис, хуызтӕй дӕс ӕмӕ ӕртиссӕзӕй фылдӕр вӕййы. Йӕ кой йын ис ссарӕн рагон ирайнаг фыстӕджыты дӕр. Ахурамаздӕй номыл конд уӕларвон расыггӕнӕг нозт, цард даргъдӕр кӕнӕг, уӕнгты дӕлимонтимӕ тох кӕнынмӕ тых уадзӕг, хӕрзӕбонырдӕм ныфс фидардӕргӕнӕг. Чи дзы фӕхъӕстӕ уа, уымӕн дунейы сусӕгдзинӕдтӕ раргом уыдзысты ӕмӕ ӕнцонӕй ахицӕн кӕндзӕн рӕстдзинад мӕнгдзинадӕй, хӕрзӕбон фыдбылызӕй. Растения древние, очень интересные. Оно даже древнее, чем голосеменные многие. Ель, пихта, сосна. И, кстати, с ней нужно быть очень осторожным, потому что растение в какой-то степени опасно даже. Почему? Потому что содержит ну, сильно действующие вещества. Ариаг адӕмтӕм уыдис эфедрӕй хихтӕйгонд нозт. Кӕсыдом сын тыхтӕр лӕвӕрдта, стӕй сӕ зорлӕгтӕн сӕ куывд зуӕрттӕм хуыздӕр хӕццӕ кодта. Цӕмӕндӕр ӕлутон мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд. Лӕмбынӕгдӕр куы ркӕсӕм осы кӕрдӕгмӕ, уӕд нын бирӕ диссаджы миниуджытӕ раргом кӕнджин. Фыццаджыдӕр дыууӕ хуызы вӕййынц сыл ӕмӕ нӕл дидинджытӕ. Дыргъ сӕ ӕрмӕстдӕр сыл дӕтты. Йӕ сырх хихтыл тынг цымыдисаг разынынц осы сырх къуызыртӕ. Быдырон мӕнӕргъыйӕ дзӕгъӕл нӕ хонынч, тынг адджын у. Адай адджын у, фӕлӕ йӕ бон у мӕ хъыгдӕр ракӕна. Бауром, Альбинӕ, зыдтон мӕхицӕн, фӕлӕ йӕм чи лӕууы? Иу уысммӕ нӕ аивадон къорд ӕнувыдӕй хызтысты эфедрӕйы къутӕртыл. Но с ними будьте осторожны. Нужна или в малых количествах, или как-то особым образом их некоторые готовят в степной зоне, где ее много. Першит, да, совершенно верно. Ягода содержит аскорбиновые кислоты, но из нее когда-то эфедрин делали. Вот. Есть другие вещества, которыми можно отравиться или нанести вред своему здоровью. В целом, если мы говорим о различных видах эфедры, то они являются, конечно, довольно ценным сырьем, но вместе с тем следует отметить, что в связи с тем, что, очень в связи с тем, что продуктами переработки эфедры очень часто злоупотребляют, ее оборот, равно как и культивирование, сбор и выращивание в нашей стране ограничены законодательством. Хуыцауӕн табу хъӕу иннӕ форс кӕй ис. Исчи нын уӕддӕр феххуыс кӕнджин, мыййаг сӕфӕм уӕд. Ахӕм диссаджы зайӕгой куы фенын, уӕд мӕм вӕййы ӕрмӕстдӕр иу хъуыды. Ирыстоны джы бирӕ зайы ӕви нӕ? Кӕд джы бирӕ зайы, уӕд мын джы ӕнӕрымбырдгӕнӕн нӕй. Ни в коем случае не собирайте. Это растение, особенно своими ягодами, ну и побегами, оно опасно. Может принести вред для здоровья. А ягоды его и плоды, они нужны для размножения, во-первых. В каждом из них содержится вот темная семяночка, вот мы видим. Видите? О, ну. Вот она, да, темная семяночка. Вот. И это пища для наших птиц, для пернатых. Они лакомятся. Все. А вот желтоплодные, посмотрите, вон то, смотрите, тоже. Куыд хорз у, кӕй джы не ртыдтон. Ахӕм кӕрдӕджытӕ чи тоны, уый Ирыстоны ӕмӕ йӕ ӕрзы знаг у. Сталины загъдау акъӕрччӕй кӕнут. Алы равдыст сӕттӕгӕнгӕ дӕр бар-нӕбарӕй базонгӕ вӕййӕм ног зайӕгойтимӕ. Сӕ кой уын ма ракӕнӕм, уый гӕнӕн нӕй. Подойди, пожалуйста, сюда. Интересная находка еще. Вот рядом с эфедрой растет необычный кустарник. Ну вот, даже можешь подержать его. С такими черными, как горошек, по величине ягодами, который называется жестер палласа. Нет, лучше не трогай. Это несъедобные, и ягоды являются пищей для птиц, для пернатых. Вот тоже в них семена. А это растение растет только в засушливых местах, как и эфедра, на известняках в основном, вот как в данном случае, на глыбе известняка, иногда опутывает их. И названа в честь академика Петра Симона Палласа, ботаника, естествоиспытателя Российской академии наук, который изучал в экспедициях природу Северного Кавказа. Ну вот, такое растение интересное. Да, смотри. Необычно. Узкие листья такие у него, вот декоративные ягоды. Алчидӕр хорз, фӕлӕ кӕд ахӕм рагон кӕрдӕг у, уӕд ӕй нӕ фыдӕлтӕ сӕ нӕ зыдтой. Кӕд ӕй зыдтой, уӕд та куыд уыдис йӕ рагон ирон ном? Это растение живет с глубокой древности и считается реликтом засушливых эпох, которые когда-то были на территории Кавказа. Вот это яркий пример реликтов. Ведь реликты бывают ледниковые эпохи, реликты третичного периода, а это реликт засушливых периодов, как иногда ботаники называют, ксеротермических периодов, то есть засушливых и сухих периодов. Ну вот, поэтому оно очень древнее и сохранилось вот у нас, в нашей флоре. Сас диссаджы кӕрдӕгимӕ ма фембӕлджынӕн, уымӕн ницы зонын. Фӕлӕ джы мӕнмӕ гӕсгӕ эфедрӕй диссагдӕр ничи уыджин. Ӕмӕ дӕ сбӕлвырд кӕнӕм, хи куыд дарын хъӕуы, куы фембӕлой эфедрӕйыл, уӕд. Фыццаджыдӕр уал ын йӕ комкоммӕ сисай ӕмӕ дарддӕр ацӕуай. Ахӕм диссаджы кӕрдӕг хъахъхъӕнинаг у. Сырх чиныджы дӕр ӕй дзӕгъӕл нӕ бахастой. У нас в республике эфедра является редким растением и занесена в Красную книгу Республики Северная Осетия Алания. Поэтому ее надо всячески беречь, вот, не допускать рубок, потрав, пожары, чтобы ее вот степные иногда бывают здесь в горах, горно-степные, не уничтожали.